Bueno amigos, un nuevo video. Hoy nos traen esta Gixxer 150 modelo de carburador porque no enciende, tiene un problema. Podemos aquí ver con el switch, lo abrimos y el tamocómetro no prende. Bueno, ya revisamos la carga de la batería, está deficiente, le montamos otra batería buena y vemos de que no carga bien. Entonces vamos a proceder a verificar de esta conexión que viene del embobinado. Buscamos la conexión, el conector de los dos cables amarillos y vamos a hacer pruebas. Como podemos ver aquí, ya estamos verificando en las conexiones de abajo de los cables amarillos con masa del motor y hay continuidad, quiere decir que está aterrizado el embobinado. Bueno amigos, aquí tenemos el embobinado que ya habíamos revisado, le hicimos prueba y tenía continuidad con tierra. Esto lo hicimos antes de bajarlo, ya lo tenemos abajo y como podemos ver, si tiene una bobina quemada, esto quiere decir de que está mal, tenemos que cambiar todo el embobinado. Igualmente vamos a realizar las pruebas aquí abajo para que miremos cómo diagnosticar el embobinado. Bueno amigos, vamos a revisar la continuidad entre los dos cables amarillos del embobinado. Entre ellos debe haber continuidad. Si no hay continuidad, eso ya nos quiere decir de que el embobinado está malo. Bueno, aquí ya conectamos los cables y no tiene continuidad. No titila, no tiene continuidad. Entonces es uno de los factores que nos dice que el embobinado está mal. Ahora vamos a realizar la prueba de continuidad de los dos cables amarillos con el cuerpo del embobinado. Recuerda que entre estos cables y el cuerpo no va a haber continuidad. Si hay continuidad entre alguno de estos cables y el cuerpo, el embobinado está malo. Vamos a hacer la primera prueba. Como podemos ver, no suena, que el multímetro no hay continuidad. Ahora vamos a proceder a revisar el otro cable. Entonces cambiamos el terminal del multímetro al otro cable y hacemos la misma prueba con la estructura. Y como podemos ver, si hay continuidad. Recuerda que esta prueba ya la habíamos hecho previamente antes de bajar el embobinado y ya habíamos diagnosticado que estaba mal. Acá podemos ver, ya podemos abrir el switch y nos prende todo normal y podemos darle start.